Hello, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ meh. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ngaˬ hui g'a taˉ peuˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la peuˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ zuhꞈ hpui hk'aw lo zuhꞈ chehˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ November pa 11 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi vaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, k'o henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon gu taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 21, 22 hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a piˇ lawˬ leh, yawˇ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ htaˇ, yawˇ ve nyi kuˇ teˇ maˬ htaꞈ awˇ yuˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo awˬ shaˍ k'awꞈ biˇ la piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ nyi kuˇ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Peuˬ leh, yaˇ miˇ chi ve htaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ geh shiˍ laˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ lo yehˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve yehˬ k'a taˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, yehˬ k'a taˍ ve awˬ to htaꞈ naꞈ meuꞈ g'uiˬ shaˉ ve, naˉ tehꞈ tuˇ bvuhꞈ ve leh, ko moˇ kawˍ ve, chi ve shehˆ ceuˬ lehˬ g'a te-oˬ k'o, k'awꞈ gu maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nehˬ maˇ Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ heh htuˇ yaꞈ k'o, teˇ hk'awꞈ, hpawˇ ca miˇ ca yaꞈ k'o teˇ co-e tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui teˇ co-e ma g'a heuˆ k'ai tuˬ ve yehˬ k'a teˇ maˬ htaꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui tcuh hk'aw lo k'ai leh ngaˬ hui veuꞈ tuˬ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ, awˬ shuˉ htaꞈ tanˬ leh uiˍ ve i ve htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui hk'a leh nyi leh tehˆ vuiˬ ve htawˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi hk'e ve htaꞈ maˇ shawˍ nyi nyi te leh, g'awˆ mawˬ chiˆ lehꞈ ve hk'e le kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ law. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e, naˆ vuiˬ k'o bawˆ a nyi, mvuhˇ vuiˬ k'o ciˇ a nyi tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e le, a shu yawˇ teˇ co-e ma chehˇ tuˬ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ chi ve htaꞈ teˇ geh chehˇ g'a tuˬ laˇ, maˇ chehˇ g'a tuˬ laˇ k'oˆ leh, maˇ shawˍ nyi nyi, maˇ dawˇ nyi nyi te leh, g'awˆ mawˬ chiˆ lehꞈ ve hk'e le heuˆ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ law. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ a ve awˬ shaˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chi ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ leh teˇ geh zuhꞈ daꞈ ve chi, yehˬ k'a taˍ ve maˇ heˆ sheˍ awˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te ve hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. K'o, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a taˍ yoˬ k'oˆ laˇ k'o, a shu hkawˇ g'a na tuˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha hkawˇ g'a na ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve, G'uiˬsha hkawˇ na leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh htaˇ hehꞈ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a tehꞈ ngaˬ hui shawˍ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, chaw liˇ vaˇ liˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, mvuhˇmiˬ laiˉ ceuˬ mvuhˇmiˬ awˬ liˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo heuˆ daꞈ ve chaw hk'a biˇ cawˬ. Oˇ ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a maˇ k'oˆ awˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha te laˇ ve, G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve htaˇ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha hkawˇ na leh heuˆ daꞈ taˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 21, 22. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a piˇ lawˬ leh, yawˇ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ htaˇ, yawˇ ve nyi kuˇ teˇ maˬ htaꞈ awˇ yuˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo awˬ shaˍ k'awꞈ biˇ la piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ nyi kuˇ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Peuˬ leh yaˇ miˇ chi ve htaꞈ hawˉ hk'aˆ geh shiˍ laˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shawˉ htaˇ kaꞈ k'oˆ taˍ-oˬ ve le. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma kaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chi awˬ, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve kanˇ puiˉ kanˇ law awˬ hk'aw lo kaꞈ, caˬ tiꞈ na tiꞈ a poˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ ve yoˬ le. Caˬ tiꞈ na tiꞈ hpaˇ law ma law hk'eu la leh heuˆ daꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ ve, teˇ geh chehˇ tuˬ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi chi hk'e te maˇ hpehꞈ tiˉ k'oˆ ve pa taw, mawˬ aꞈ, haˉ pui mawˬ aꞈ yuˬ maˍ piˇ ve ceˇ, haˉ pui mawˬ chaw teh teˇ mawˬ hk'oˆ teh leh yuˬ mawˬ maˍ piˇ ve, chi hk'e te k'oˆ ve, te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Ha ma k'awꞈ yuˬ teh leh ha ma hk'aw, ha keu k'awꞈ yuˬ teh leh hkuiˉ maˍ piˇ, ha keu ha ma toˆ daꞈ ve k'awꞈ te maˍ piˇ kaꞈ, ngaˬ hui chi hk'e te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh, pehꞈ uiˍ tzuhˆ uiˍ k'oˆ loˬ naˉ neˬ le, taw piˇ ve yoˬ. G'aˆ hpu k'aˍ teˇ hkeh ve hkui taꞈ awˬ hoˆ hk'aw keu leh taw piˇ ve, caˬ tiꞈ teˇ hkeh dawˬ ve, na tiꞈ teˇ hkeh tiˉ dawˬ maˇ g'a, nyiˇ hkeh dawˬ a laˇ ve. Chi pa taw leh, k'oˆ a teˇ htaˇ, aˉ naˆ k'aꞈ aꞈ la leh maˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve chaw mawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ naˉ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ shiˍ a. K'oˆ gaˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh chehˇ tuˬ ve chi a, nyi maˇ Laˇ huˍ ve kanˇ puiˉ kanˇ lawˬ awˬ hk'aw lo ca tiꞈ na tiꞈ heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ, a shu heuˆ daꞈ tcuh ve le. G'uiˬsha heuˆ daꞈ tcuh ve chi a, Laˇ huˍ ve kanˇ puiˉ kanˇ lawˬ naˉ a poˍ mehˍ ve chi awˬ tehˬ awˬ na maˇ heˆ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ nyi k'o kaꞈ, heuˆ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu paˍ chi a shu le. G'uiˬsha yoˬ. K'o, heuˆ daꞈ leh yehˬ k'ai tuˬ awˬ pon a shu te g'a tuˬ le, G'uiˬsha ceh tiˉ te laˇ g'a tuˬ ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon a yeˆ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ te leh Aˍdanˍ geh yuˬ laˬ htaˇ, chi ngaˬ a shuˍ neˬ, aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve le G'uiˬsha chi ve Aˍdanˍ maˇ k'oˆ law. Oˇ, ngaˬ ve awˬ g'awˇ ku hk'aw ve awˬ g'awˇ ku, awˬ moˍ k'o, ngaˬ ve awˬ shaˍ hk'aw ve awˬ shaˍ, G'uiˬsha shiˍ veu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ teˇ ha lehˬ ha k'a, Aˍdanˍ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Shiˍ laˬ paˍ a shu le, G'uiˬsha yoˬ. Aˍdanˍ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ loˍ ve a shu le, G'uiˬsha ceh tiˉ shiˍ ve, Aˍdanˍ yawˇ hk'aw yawˇ g'a maˇ shiˍ. Chi pa taw ngaˬ hui yehˬ k'a ca ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chi a, G'uiˬsha lehˬ naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve a loˍ hkanˍ yuˬ leh yehˬ k'a ca puiˉ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 24 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Aˍbraˍhanˍ yawˇ mawˇ la ve, yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ kaꞈ uiˍ la-oˬ, aˬ laˬ awˬ chi hk'awꞈ hk'e ga laˇ-oˬ. Awˬ miˇ ma ca yaˇ gaˬ htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve yaˇ miˇ htaꞈ maˇ heuˆ tcuh gaˇ. Awˬ lawn Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ cawˬ ve chaw chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ, shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha maˇ yonˍ ve chaw, chi hk'e ve maˇ heuˆ tcuh gaˇ. Yawˇ ve awˬ puˍ awˬ pi, yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi chehˇ ve Meˍsoˉpoˍtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ve chaw htaꞈ ca heuˆ tcuh ve, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ k'ai leh oˇ ca lawˬ e tcuh ve, maˇ g'a g'a htaˇ hk'a gaˬ shiˍ veu laˇ tuˬ awˬ pon hkanˍ tcuh ve, laꞈ sheh htaꞈ pfuhˍ tehˉ k'o hawˉ lo teh leh hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ kanˉ henˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw ca henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ saˍ laꞈ lonˉ teˇ hkui a suhˉ nyi kuˬ viˉ a pa taw suh le, yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve, yawˇ ve a sho eˉ htaˇ ve Hkaˍraˍdehˇ chaw teˇ hpaˍ hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ pfuhˍ teh k'o hawˉ teh leh hkanˍ ve, laꞈ sheh pfuhˍ teh k'o hawˉ teh leh hkanˍ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma te ve le k'oˆ k'o, pfuhˍ teh k'o hawˉ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Pfuhˍ teh k'o hawˉ hk'aˆ paˍ ve mawˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. K'o k'o, teˇ hteˆ k'oˆ k'o awˬ shiˍ hpui yoˬ naˉ. Oˇ ve hk'oˆ teh taˍ leh g'a hkanˍ ve ceˇ. Awˬ ceˬ paˍ chi hkanˍ ve, Aˍbraˍhanˍ k'oˆ piˇ hk'e le hkanˍ ve, hkanˍ ve pa taw maˇ g'a maˇ cuˇ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve yaˇ paˍ ve awˬ miˇ ma ca g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ oˇ kaˬ lo kaˬ laꞈ oˇ g'aꞈ teh ve teˇ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ lawˬ dawˬ k'o, yaˇ miˇ ma chi iˉ kaˆ, kaˬ laꞈ oˇ iˉ kaˆ taw laˇ, ngaˬ iˉ kaˆ taw laˇ tuˬ ve peuˬ k'o, kaˬ laꞈ oˇ g'aꞈ kaꞈ iˉ kaˆ taw laˇ mehˍ k'oˆ tcuh. Ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve yaˇ paˍ piˇ tuˬ ve yaˇ miˇ k'o, G'uiˬsha chi hk'e te gu a laˇ k'oˆ leh bon lawˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ oˇ kaˬ lo Reˍbeˍkaˆ mawˬ htaˇ, iˉ kaˆ ciˉ taw la k'oˆ ve ha lehˬ k'a taw piˇ ve. Yawˇ maˇ g'a k'oˆ a shiˍ kaꞈ, nawˬ ve kaˬ laꞈ oˇ kaꞈ ngaˬ iˉ kaˆ nyiˇ taw piˇ a mehˍ k'o, nyiˇ taw piˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ bon lawˬ hkawˇ biˇ law tehꞈ dawˇ leh yawˇ Reˍbeˍkaˆ awˬ na nyi leh oˇ kaˬ lo Iˉcaˆ awˬ pon awˬ miˇ ma htaꞈ te tuˬ cawˬ ve awˬ liˇ hk'e te aˉ leh k'awꞈ la leh Iˉcaˆ htaꞈ ka piˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw Aˍbraˍhanˍ chi yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ awˬ miˇ ma Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chaw maˇ heuˆ tcuh gaˇ le k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chaw G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve chaw htaꞈ maˇ heuˆ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yaˇ miˇ, yaˇ paˍ, yaˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ miˇ ma ca piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ teˇ k'o maˇ heˆ aw. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ shiˍ nyi leh ca ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh ka tiꞈ te leh bon lawˬ leh ca ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve law. Iˉcaˆ awˬ miˇ ma ca laˇ ve Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceˬ paˍ te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o, ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha geh awˬ lawˉ peuˇ lawꞈ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaˇ miˇ haˉ awˬ hpawˇ ca htaˇ, yaˇ miˇ ca htaˇ, awˬ lawn k'o Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ 7 k'o, lawˬ loˍ lawˬ k'o g'a tuˬ, ca loˍ ca k'o mawˬ tuˬ, yaˇ miˇ htaꞈ htawˇ loˍ htawˇ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ G'uiˬsha geh lawˬ tuˬ k'oˆ taˍ ve hk'e le. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw leh yehˬ k'a ca ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, nawˬ heuˆ tuˬ ve awˬ hpawˇ, nawˬ heuˆ tuˬ ve awˬ miˇ ma G'uiˬsha geh lawˬ, G'uiˬsha geh lawˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ k'oˆ chaw G'uiˬsha te hpanˍ ve leuˉ tehˬ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Leuˉ a paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ g'a hk'a shuˍ G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha geh bon lawˬ. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceˬ paˍ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, bon lawˬ ve ceh tiˉ maˇ lawˬ. Bon lawˬ peuˬ k'o, aˬ htoꞈ ma te le, caˇ loˍ caˇ k'o mawˬ tuˬ g'a caˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceˬ paˍ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve peuˬ aˉ k'o, yawˇ k'awꞈ ca ve, yaˇ miˇ ma ca nyi ve, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ ca nyi, Reˍbeˍkaˆ mawˬ htaˇ, Reˍbeˍkaˆ geh iˉ kaˆ lawˬ dawˬ ve htaꞈ taˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ hawˉ hk'aˆ paˍ peh jaˇ, chaw haˉ peh jaˇ, yaˇ miˇ haˉ maˇ jaˇ. Caˇ, nawˬ dawˇ cawˇ ve, nawˬ hawˍ tuˬ ve, nawˬ nyi ma hk'aw gaˬ ve, nawˬ ve awˬ moˍ k'o awˬ hk'aw awˬ moˍ k'o awˬ shaˍ hpehꞈ tuˬ ve, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ tuˬ ve a shu le. Maˇ ca leh aˉ hk'awꞈ teˇ chehˇ leh lehˬ maˇ g'a naˉ. Ngaˬ yaˇ miˇ chi aˉ hk'awꞈ teˇ chehˇ ve chehˇ puiˉ jaˇ ve awˬ hpawˇ maˇ g'a k'oˆ ve chi, aˉ hk'awꞈ teˇ chehˇ ve lehˬ shu maˇ laˬ gaˬ law, nawˬ hpuiˇ g'a k'awꞈ hu a ve a. Chi pa taw chaw mawˇ chaw k'o chaw mawˇ g'a te ve, yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ awˬ chawˇ g'a cawˬ ve, oˇ hk'e htehˇ daꞈ maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ca g'a ve ca ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, naˬ niˬ maˇ laˇ hoꞈ chaw teˇ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e te ca le k'oˆ k'o, hpuiˇ tuˬ k'o naˉ naˆ tuˬ k'oˆ ve hpawˇ ca miˇ ca k'o vuiˇ vuiˇ ca k'oˆ ve, a shu teˇ ceuˬ k'o vaꞈ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ pa taw yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ k'o, hpaw k'oꞈ e hk'e leh k'oˆ ve naˉ, hk'aˆ paˇ lo ve mvuhˇ hk'aˆ nuˇ maˇ caˇ k'oˆ ve naˉ, a shu chaw mawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ a. Nawˬ hk'aˆ hk'aw hk'aw lo, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nawˬ teˇ geh chehˇ g'a tuˬ ve a shu cawˬ le. Maˇ cawˬ k'o, awˬ nu teˇ hk'aˆ g'a k'ai ve yoˬ. Maˇ cawˬ k'o, oˇ teˇ hk'aˆ g'a k'ai ve yoˬ. Maˇ cawˬ k'o, oˇ venˇ awˬ hk'aw hk'a g'a k'ai tuˬ yoˬ. Maˇ mawˬ k'o, teˇ venˇ teˇ mvuhˇmiˬ g'a k'awꞈ hpanˍ tuˬ yoˬ. Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ maˇ mvuhˇmiˬ ca la, Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ mvuhˇmiˬ ca la, maˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ Htaiˇ mvuhˇmiˬ ca, maˇ mvuhˇmiˬ hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ ca, oˇ hk'e naˉ, yehˬ tcuhˉ k'aw a ve aꞈ maˇ g'a k'o, hk'aˆ hk'aw ve aꞈ maˇ g'a k'o, hk'aˆ g'a hpanˍ e ve yoˬ. Hk'aˆ hpanˍ kaꞈ maˇ g'a k'o, venˇ g'a hpanˍ e ve, venˇ hpanˍ kaꞈ maˇ g'a k'o, mvuhˇmiˬ hpanˍ e leh, yehˬ k'a g'a ca g'a ve yoˬ. G'a ca ve yoˬ. Maˇ ca leh maˇ g'a. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇ chiˇ toˍ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ maˇ dawˇ maˇ gaˇ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yehˬ k'a hpehꞈ k'ai ve kaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve nyi kuˇ ngaˬ ve nyi kuˇ k'oˆ ve chaw, nawˬ awˬ paˇ lo tiˉ maˇ cawˬ, teˇ kaꞈ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mawˬ tuˬ ve chaw, taꞈ iˉ chehˇ a leh maˇ g'a. Uˉ hkuiꞈ tcuhˉ na tcuhˉ leh caˇ tuˬ pfuhˇ leh g'aꞈ ca toˆ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. Propose te laˇ tuˬ ve nawˬ chaw haˉ, nawˬ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ pa taw, htawnˍ ma te le hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ laˬ ve, suhˉ ve cawˬ la k'o, pehˇ ma teˇ hpaˍ laˬ ca chawꞈ la ve k'oˆ hk'a shuˍ, yaˇ miˇ haˉ daꞈ kuiˬ k'o chaw haˉ teˇ hpaˍ laˬ ve teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ naꞈ uˉ ca te la ve, ca ca la ve, shaˍ tiꞈ te ehˍ hk'ehꞈ feuˉ la ve kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve, leh a shuˍ teˇ co k'o ehˍ hk'ehꞈ k'oˆ la k'o peuˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ hpawˇ heuˆ k'o, nawˬ hpawˇ nawˬ hui tuˬ ve kanˉ te teˇ vuiˇ ve a shiˍ gaˇ k'o, laꞈ sheh hk'a htawˇ a nyi k'oˆ ve, laꞈ sheh htawˇ a nyi leh shaˆ k'oˆ te la k'o lehˬ chi, kanˉ te caˍ ve chaw yoˬ, laꞈ sheh awˬ daꞈ nawꞈ a ve. Chi hk'e ve ehˍ hk'ehꞈ ca k'awꞈ htaˇ hpfuhˇ leh g'a k'ai leh, ehˍ hk'ehꞈ awˬ hk'aw leh hk'a shuˍ yaˇ miˇ a hui gaˇ leh caˬ nawˉ awˬ teꞈ shehˍ leh k'ai htaˇ sho a nyi leh yoˬ law ceˇ. Shaˆ k'oˆ kanˉ te caˍ jaˇ dawˇ leh heuˆ a ve awˬ leh meuˇ ehˍ hk'ehꞈ law k'oˆ ve hk'e le kaꞈ chi hk'e kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve. Ca ca ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ shiˍ nyi leh taˇ ca naˍ paw na leh ca k'oˆ ve chi kaꞈ a yeˇ uiˍ ve awˬ yanˇ maw chaweh k'awꞈ yuˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve, teˇ g'aˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ hk'a leh shiˍ tuˬ na g'a daꞈ tuˬ hk'a leh awˬ yanˇ teh law daꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve, maˇ ca leh lehˬ maˇ g'a g'a ca ve peuˬ k'o, hkaoˆ baˬ, yehˬ miˉ htawˆ loˍ htawˆ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ. Bon lawˬ lawˬ, ca k'aꞈ ca mawˬ peuˬ k'o g'a k'awꞈ htawˆ nyi ve, htawˆ nyi k'oˆ chaw, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve, chaw liˇ vaˇ liˇ cawˬ ve, bon liˇ shiˉ liˇ cawˬ ve, mvuhˇ liˇ miˬ liˇ cawˬ ve, hawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ca tuˬ yoˬ, g'a htawˆ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ hehꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aw lo maˍ laˇ ve htaꞈ hawˍ daꞈ ve yehˬ k'a htaꞈ ngaˬ hui ca g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu a laˇ ve yehˬ k'a htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ hpehꞈ htaˇ k'o nyi ma haw chi te haꞈ jaˇ ve, maˇ g'a, haꞈ jaˇ ve maˇ g'a. Na sha hkawehˇ k'o laꞈ hk'aˇ maˇ pfuhˇ leh maˇ g'a daꞈ law ca k'oˆ ve, nawˬ haꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ maˇ g'a ve chaw nawˬ aꞈ maˇ keunˍ leh G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi aꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ loˍ ve. Peuˇ suh miˇ suh hteˇ yoˬ. Naˬ hpehꞈ lawꞈ lawꞈ kaꞈ haꞈ ve yoˬ. Naˬ hpehꞈ lawꞈ lawꞈ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ g'a laˇ k'o, oˇ hk'e ve aꞈ nawˬ nyi ma luˬ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ aꞈ maˇ keunˍ ve pa taw G'uiˬsha nawˬ aꞈ maˇ piˇ laˇ ve, nawˬ aꞈ keunˍ ve k'o hk'aˬ feu chehˇ kaꞈ nawˬ geh laˬ tuˬ yoˬ. Chi ve teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ fuiˍ g'a ve awˬ hk'aw lo, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a shu yawˇ haꞈ ve chaw maˇ g'a leh naˬ ngawˬ caˇ pehˍ ve ceˇ, naˆ tsuhˇ dawˬ pehˍ ve ceˇ, liꞈ faˉ naˆ tsuhˇ caˇ pehˍ ve ceˇ, awˬ tawꞈ ma caˇ pehˍ ve ceˇ k'oˆ hpehꞈ la ve. Taˇ te, taˇ te. Nawˬ aꞈ keunˍ ve chaw k'o, nawˬ maˇ kuˬ nawˬ maˇ k'ai kaꞈ nawˬ paˇ lo laˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi ve a shu te taˍ ve kanˉ le k'o, G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve Iˉcaˆ, yawˇ ve awˬ miˇ ma-oˬ, Meˍsoˇpoˍtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw, Aˍraˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a ca cai ve, cai laˇ leh k'awꞈ la htaˇ, yawˇ aꞈ hawˍ ve pa taw awˬ tehˬ na yawˇ haꞈ jaˇ ve chaw hpehꞈ la ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o, nawˬ aꞈ keunˍ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma G'uiˬsha gu taˍ ve cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, ngaˬ hui a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˍ taˍ tuˬ, oˇ hk'e te leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh awˬ hkuiˉ peuˍ taˍ ve yehˬ k'a k'o, awˬ bon g'a ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Iˉcaˆ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ ve kaꞈ maˇ kaˇ le. Yawˇ awˬ miˇ ma Reˍbeˍhkaˍ ceh suh law hk'a te heuˆ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi k'o, yehˬ k'a hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve, henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve yehˬ k'a k'o, Iˉcaˆ leh Reˍbeˍhkaˍ ve yehˬ k'a teˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ uiˍ a laˇ htaˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ pa haˉ haˍ kuiˬ teˇ ciˉ cawˬ la naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ heuˆ ve, Hk'a dehꞈ dehꞈ zuhꞈ heuˆ aˉ ve awˬ Iˉcaˆ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ law k'o, yawˇ awˬ pa ca laˇ ve htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ ve htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve chaw. Ngaˬ maˇ heuˆ gaˇ. Ngaˬ heuˆ gaˇ ve ngaˬ heuˆ a maˇ k'oˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ k'o, nawˬ heuˆ gaˇ ve nawˬ heuˆ k'o, heuˆ hpehꞈ a teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ k'a luˬ k'ai tuˬ yoˬ, maˇ ha lehˬ g'a. Suhˉ jehˬ ve ka naˉ ve 14, 15 hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve, a shu le k'o Saˍsonˍ, Saˍsonˍ htaꞈ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw maˇ heuˆ tuˬ awˬ pa e k'oˆ piˇ kaꞈ yawˇ maˇ na. Tiˇmaꞈnaˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ miˇ oˇ ve yawˇ haꞈ jaˇ ca na heuˆ ve, yawˇ ca na heuˆ aˉ ve yawˇ vaꞈ guˬ te leh k'awꞈ hpaw k'awꞈ la hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai htaˇ yawˇ awˬ miˇ ma shu, awˬ pa chi teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ k'ai tcuh piˇ ve g'a hkanˍ ve. Oˇ k'o Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ Geˍraˆ ve Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ, Deˍliˇlaˆ htaꞈ k'awꞈ heuˆ ve awˬ leh meuˇ yawˇ mehˆ cuˇ leh yawˇ a shaꞈ g'a sho taˍ ve. Taˇ heuˆ, heuˆ maˇ hpehꞈ, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'aˇ hk'aw cawˬ k'oˆ kaꞈ maˇ na ve. Awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh awˬ kaˍ awˬ nu heuˆ gaˇ ve awˬ heuˆ hpehꞈ a teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Chaw yaˇ hpehꞈ pa taw, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hpehꞈ k'o heuˆ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a maˇ yeˬ, yehˬ k'a maˇ ha lehˬ, yehˬ k'a maˇ dawˇ sha, awˬ bon maˇ g'a. Chi hk'e le ve ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh yehˬ k'a taˍ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha awˬ pa awˬ e hkawˇ ponˬ leuˉ leh yehˬ k'a maˇ taˍ tuˬ loˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ k'a taˍ ve, awˬ pa awˬ e maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na. Awˬ pa awˬ e maˇ dawˇ cawˇ la ve pa taw, hk'awˇ hpaw e ve, shiˍ daꞈ hpaw e ve, awˬ pa awˬ e g'a beuꞈ jaˇ leh yaˇ caˆ cheˆ ve, hk'awꞈ nawˉ kaꞈ yehˬ k'a hk'aw ha kuiˬ hk'a biˇ cawˬ la ve, awˬ pa awˬ e tiˉ k'o awˬ haiˬ mawˬ la tiˉ k'o maˇ baˬ taˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a hk'aw maˇ ha lehˬ, mehˆ g'uiˬ awˬ chiˇ g'a te ve, zuhꞈ e kaꞈ g'a hawˍ zuhꞈ e ve, awˬ caˇ kaꞈ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve, htaˇ ma pa taw le, awˬ pa awˬ e maˇ dawˇ cawˇ a kaꞈ, nawˬ dawˇ cawˇ ve hk'e nawˬ te ve awˬ hpehꞈ a. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve, awˬ hpfuhˇ piˇ uiˍ jaˇ. Chi hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'e leh, yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo htaꞈ ma te leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ nyi hk'aˇ suh tuˬ ceh, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh g'a chehˇ tuˬ awˬ pon ceh hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ k'oˆ k'o, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ ve chaw awˬ yanˇ hk'aˬ maw maw le. 15 miˬ laˇ naˍ riˍ teˇ hkawehˇ laˇ teˇ naˍ riˍ laˇ. Chaw maw maw chaw maˇ cawˬ hehˉ naˉ. Oˇ k'o yehˬ k'a taˍ ve k'o, chaw hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh zuhꞈ tuˬ teˇ maˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Teˇ ha pun k'o, teˇ geh zuhꞈ tuˬ chaw 10 pun e teˇ shawˍ ceh, awˬ leuˉ 90 pun cawˬ sheˍ. 90 pun awˬ pon dawˇ nyi, nawˬ teˇ hkui awˬ suhˍ awˬ shaˍ haw ve hk'aw lo pehꞈ ve tzuhˆ ve hk'aw lo teˇ hkui nyi hk'aˇ g'a suh tuˬ, nawˬ ve awˬ viˉ suh lawˬ e, nawˬ te a tuˬ ve chaw, oˇ ve chaw 10 pun hk'aw teˇ pun e, teˇ ha pun hk'aw 10 pun e, teˇ hk'ehꞈ lehˉ tiˉ ve oˇ ve a, teˇ co e ve maˇ heˆ. Oˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Awˬ leuˉ cawˬ ve chi ma ma ve a hawˍ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi leh maˇ hpehꞈ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o 90 pun ve a maˇ dawˇ nyi, oˇ 10 pun e ve ceh awˬ suhˍ awˬ shaˍ haw ve a ceh nyi hk'aˇ suh leh awˬ viˉ suh lawˬ e ceh te ve pa taw yehˬ k'a maˇ ha lehˬ g'a ve, maˇ pyawˬ g'a ve. Teˇ nyi ve awˬ hk'aw 24 naˍ riˍ cawˬ ve, 24 naˍ riˍ hk'a biˇ teˇ geh chehˇ g'a ve maˇ heˆ ve. A shaꞈ teꞈ ve teˇ co teˇ geh chehˇ g'a ve maˇ heˆ ve a. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui sha tiꞈ hk'a dehꞈ te leh, G'uiˬsha hkawˇ a na, awˬ pa e hkawˇ a na, G'uiˬsha hkawˇ a maˇ na, awˬ pa e hkawˇ a maˇ na k'o, htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ ve yehˬ k'a chi teˇ geh heuˆ leh chehˇ daꞈ ve yehˬ k'a taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, oˇ yehˬ miˉ lonˉ hk'aw loꞈ la ve yoˬ ceˇ, hk'a yaꞈ yaꞈ kuˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ naꞈ k'aꞈ gu a ve maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ law teˇ g'aˇ maˇ na g'a daꞈ ve maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve g'a maˇ cawˬ ve pa taw, haꞈ ve teˇ ceuˬ oˇ yehˬ miˉ lonˉ hk'aw loꞈ la kaꞈ, oˇ yehˬ miˉ a pawˆ tawˆ e ve yoˬ. Haꞈ ve yehˬ miˉ a pawˆ tawˆ e laˇ k'o, yehˬ k'a chi haꞈ ve maˇ cawˬ laˇ k'o, yehˬ k'a chi maˇ yeˬ k'ai g'a ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve. Awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na leh G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ k'o, ngaˬ hui heuˆ daꞈ ve teˇ shawˉ k'o, hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ hkehˉ ceh k'o ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'o leh hpawehˇ k'oˆ ve naˉ laꞈ shawˍ piˇ ve, chi nyi a heuˆ daꞈ ve yehˬ k'a taˍ k'ai tuˬ awˬ pon k'oˆ ve laꞈ shawˍ htihˆ piˇ ve, teˇ hpaˍ k'o hpu piˇ ve, yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ pa awˬ e k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ e tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Heuˆ daꞈ ve nyi g'aˇ yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ taˍ cawˇ ve yehˬ k'a taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ piˇ ve, heuˆ daꞈ kuiˬ hk'aw yehˬ k'a taˍ k'ai k'o yehˇ tuˬ ve hpu shi teˇ hpaˍ piˇ ve, chi ve awˬ pa awˬ e heuˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ yehˬ k'a taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Yaꞈ taw heuˆ daꞈ ve chi hk'a lehˬ maˇ gu leh G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na na te heuˆ daꞈ k'o, ngaˬ hui g'a tuˬ ve leh hpawehˇ naˉ shu piˇ laˇ tuˬ ve laꞈ shawˍ chi a htoꞈ ma ve le, tuꞈ ve hkanˍ ve, dawˇ haˍ ve, maˇ hkawˇ k'o a seˍ maˇ pyeˬ ve naˉ, a htoꞈ ma kaꞈ awˬ sha lo hpawehˇ, a htoꞈ ma kaꞈ peuˬ liˇ taˆ liˇ, htoꞈ ma te chi loˍ kuiˬ cawˬ ve, yehˬ k'a hk'aw a ciˉ kaꞈ maˇ ha lehˬ g'a ve pa haˉ haˍ kuiˬ hk'a biˇ laꞈ shawˍ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Chi oˇ hk'e ve maˇ heuˆ gaˇ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ g'a na, awˬ pa awˬ e hkawˇ g'a na leh hk'a leh heuˆ daꞈ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ g'a na yuˬ leh heuˆ daꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh a shu yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ tuˬ loˍ ve hk'e le. a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh kaꞈ bon maˇ lawˬ, awˬ pa awˬ e hkawˇ htaꞈ maˇ na leh nawˬ hk'aˇ nawˬ heuˆ gaˇ hk'e heuˆ leh g'awˇ mawˬ chiˇ leh leh laꞈ sheh maˇ toˆ sheˍ kaꞈ hkui sheh toˆ leh heuˆ daꞈ k'ai ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'o lehˬ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve, yehˬ k'a luˬ ve laꞈ shawˍ g'a ve hk'e le hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Yonˍ ve chawˇ chawˇ heuˆ daꞈ tuˬ loˍ ve, shu heuˆ baˬ ve, heh g'awˇ shaˍ g'awˇ te k'o aˉ hpeꞈ shiˍ g'a leh awˬ k'oˆ leh shu heuˆ baˬ ve, mehˇchawˇma teˇ k'o heuˆ hpehꞈ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ k'o heuˆ hpehꞈ a naˉ, shu heuˆ baˬ ve chaw teˇ hpaˍ paw haˍ paˍ meh haˍ ma teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a heuˆ tuˬ loˍ ve, awˬ lawn k'o ngaˬ hui teˇ suhˍ teˇ shaiˍ tiˉ hpehꞈ k'ai tuˬ ve pa taw, hk'a lehˬ haꞈ tuˬ loˍ ve, hk'a dehꞈ ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve, hk'a dehꞈ na g'a daꞈ tuˬ, hk'a dehꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ awˬ ceˬ te daꞈ tuˬ loˍ ve, chi hk'e hpehꞈ htaˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh awˬ bon g'a ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ, yehˬ k'a ca ve, yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a maˇ ca sheˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh yehˬ k'a ca hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh k'awꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yawˇ hk'aw nawˇ la tcuh laˇ leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ peuˬ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh heuˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na yehˬ k'a ha lehˬ leh iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ, awˬ yanˇ cawˇ k'o, veˆ veˆ la leh awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ bon g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca leh a shu yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh te k'o, Saˍsonˍ hk'a shuˍ luˬ k'ai ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, shehˉ de lo cawˬ ve mvuhˇ cehˬ pfuhˇ cehˬ hk'a shuˍ mvuhˇ cha chiˆ leh iˉ kaˆ maˇ g'a leh goˇ suh ve hk'e le, yehˬ k'a yeˬ k'ai maˇ g'a lawˬ. Oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a g'a taˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ hk'a dehꞈ yeˬ awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, maˇ taˍ sheˍ ve teˇ hpaˍ k'o, nawˬ geh lo bon lawˬ htaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ ceh cawˬ taˍ ve htaꞈ yonˍ leh nyi hk'aˇ suh puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon htawˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ-oˆ. Awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ-oˆ. A poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ k'a gaˬ loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ sha lo awˬ k'aˉ le Hpuˍliˍpehˇ liꞈ maˇ cawˬ leh shaw shaw shuˍ shuˍ te g'a tuˬ, ngaˬ hui tawˇ yaw ve nyi ma taˍ ve hk'a peu-eˬ shu awˬ pon daꞈ ve henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ tuˬ, heh puiˉ hk'aw lo g'a te ve maˇ k'oˆ, venˇ hk'aw lo g'a te ve maˇ k'oˆ, chaw moˍ chaw cuˇ kaꞈ g'a te ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e k'o chehˇ leh g'a te kaꞈ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le k'o, uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le htaꞈ ha lehˬ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ yaꞈ nyi piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ ga laˇ-oˆ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a taˍ g'a piˇ-oˆ mehˍ. Ngaˬ shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh jaˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ htaꞈ ngaˬ g'a pa taw, ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve yawˇ shehˍ k'ai laˇ chehˇ ve, shehˍ k'ai chehˇ ve, a G'uiˬsha ve g'a hpu htawˇ yawˇ bon hk'aw ngaˬ ha lehˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ bon ngaˬ awˬ pon hk'a htaˇ kaꞈ lawˬ chehˇ lawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ, ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ, ngaˬ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ yawˇ shehˍ laˇ tuˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma yehˬ lo ngaˬ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ shehˍ k'ai laˇ tuˬ ngaˬ yonˍ te ve, ngaˬ yonˍ te ve. Shawˍ pawˍ hpawˇ ngaˬ maˇ dawˇ haˍ, shawˍ pawˍ ngaˬ pon dawˇ haˍ ve ceh tiˉ yoˬ. Yawˇ gaˬ la ve awˬ bon ngaˬ awˬ pon lawˬ chehˇ, awˬ pon lawˬ chehˇ. Haꞈ ve leh ngaˬ pon haꞈ ve maˇ heˆ. Yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ yawˇ pon kanˉ te tuˬ yoˬ, kanˉ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a veuˬ, ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a veuˬ, ngaˬ nyi hk'a suhˍ ve yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ yawˇ shehˍ laˇ tuˬ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma yehˬ lo, mvuhˇ naw ma yehˬ lo ngaˬ gaˇ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ shehˍ k'ai laˇ tuˬ ngaˬ yonˍ tehꞈ ve, ngaˬ yonˍ tehꞈ ve. Shawˍ k'awꞈ k'oˆ ngaˬ maˇ dawˇ haˍ, shawˍ k'awꞈ ngaˬ k'oˆ dawˇ haˍ ve ceh tiˉ yoˬ. Yawˇ gaˬ la ve awˬ bon ngaˬ awˬ pon lawˬ chehˇ, awˬ pon lawˬ chehˇ. Haꞈ ve leh ngaˬ k'oˆ haꞈ ve maˇ heˆ. Yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ yawˇ hk'oˆ kanˉ te tuˬ yoˬ, kanˉ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a veuˬ, ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a veuˬ, ngaˬ nyi hk'a suhˍ ve yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ yawˇ shehˍ laˇ tuˬ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma yehˬ lo, mvuhˇ naw ma yehˬ lo ngaˬ gaˇ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ shehˍ k'ai laˇ tuˬ ngaˬ yonˍ